Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Phuloni ang kangalong APSLC BJP Congress Party pen COC HSDF a party along chipawdon MLA kilik nang leji dok a porahut song kachibung mati kaching bedon abui sonsi thekpolo sonsi ar koini phai krep horni Phuloni constituency ang kangalong hem rongrangpu asa hemalong HSDF pen mass training amai pedopon APSLC BJP Congress asok bui ingrai phunsi HSDF asok puru along chithap damlak mena a party aphan ningka chithekaweya joksi kapreka party along chipawk duna sai setami claim ponangko lapen HSDF a party along kachipawk phai kebat bom thek ponro lapen HSDF asong jongsi ki hailote Karbi khai Anglong aso khaya tuma phan ke paching thorabar sai setami claim pon paprangji athin non thekdam long Anglong aso khaya tum ka chokle ma thai ka weya jok ka helo chong dadam nang kok titi la so jok kisung setami pinang an chitong nang lo lasi la so kisung pen pajok pon vekchi pusi HSDF mai phura jentimung pen pachini pon news report aroning tikathar Karbi Anglong news aprangsi nanglitum media abitung do ano phana kerupi parpiglo thema nanglitum nilitum lada kadu kawe Hill State Democratic Front pechek pen HSDF labangso mass joining a program long nang litum birta nang kerip dun chekapot akiru piparpiglo lapen ningtelo nang litum labangso a message Karbi Anglong long ano men true nang litum a channel hoi pen nang litum pache thang pon pupusin itum hin pen choro parpig long litum mangam dun pot pini nilitum ladak Phuloni Hill State Democratic Front HSDF labangso regional political party CC committee tum alang letum cepatir pi ponsi pini ongdung APSLC pen methang a party pen COC HSDF along wanglo pini BJP pen ongdung pen COC HSDF along wanglo pini Congress pen ASDC pen COC HSDF along wanglo lasi non Hill State Democratic Front lake regional political party lapen nilitum ke claim tap kali pu arada tum non chini bomlo lapen nilitum along taxer reset lapen officers atum lapen ex servicemen atum nito phanang cerap nang cetudun pik lapen nilitum phanang cerap nang cetudun pik pena job nilitum claim long bomlo damlong long bomlo lapen nilitum akemang ke la hello Hill State Democratic Front ke autonomous state lake nitum ke number 1 lo ilitum hala hello kaching tour ato warlo autonomous state jong situm ke long lo pote ajat na ilitum long at ateng lo lapen itum jong hele development postame autonomous state jong situm long li polote itum ale abidaji non ke autonomous state polote pini election a isu son si cheplang de national party itum ilito aphan kadobe e paai ni ruilo ilitum akache song long kopia polote congress ningkan krip ho cari uno hutame itu mapala bangso article 244A ha Delhi long ke apilam no dispura long anda nang cingki pipi la pelason haksi hala bangso kongres a tim pe namasi BJP join lablo non BJP ta ningkan krep ho ke chokpo seta la bangso autonomous state aputha ke lake lam jungjung sonsi cheplang de non nili tuma party pen ke hello ake hai omor sing tisoli tuma MP lo alangli government bill si ponangji seta government bill pon pese private bill si ke pon lake akam da we pusin li mathadam athema non apor alang li government along dolor jong si government bill pon pe polote komentu si ke pon po hala banglo lasi lake non MLA election nang le bomlo lasi lake la rar aphan kapamanghu asai chot pusin itum kapathadam lasi non Karbi Anglong rar akar ige Jasemet article 244A autonomous state lahelun tu makenangji lapen nitum HSDF dong si kewang lo pote itum down pig lo non aposin itum economic kanat nitum reform ji lapen kadok ben itum economic nitum kapaching thur ji assign itum claim ji lahelo ilitum ariso ejang itum non an Bangalore Madras lapen kadok ben Mumbai ha Kolkata lapen ha Hyderabad lahai ka chong dadam non an suri phokep throkep ariso ejang sar pimarang lokatum sar marang lokatum bahera sidam edlu
lasi laki ning duk meme lasi lahai nilitum moneng council election lo moneng council election jong sike hai lo pulote nilitum ke lahai tum han chewan labji lapen sakuri anda eme thanga khai phan mate Karbi Anglong long ke do anarat phan tum pil labi lapen sakuri ke jor akam ke tum inton kogi lapen pangton kogi lahelo lapen ilitum khiti ke kle mana sata me tum kapaching thur pon je phan kaduk kawe kosom men sike than pon jimba hal hai kaduk be ni tum kamatha pon mek dolo lasin non BJP along Congress along lapen APSLC lake election hai un apose hai he apose nang litum apor cepadam dera apor cepadam tap tera HSD along kewang edje phansi tuning ripon lo lapen organization do an atum apana tuning rilo nang cerap nang cetu dun jepan businessman atum alang tum mai meeting nang dun deta hai mene alang litum ana nang cerap nang cetu dun jepalang tum phana tuning ripon lo lapen sakuri ke klem atum aname non thek dam long lo bangso sarkar long ke family la tum tor do la family toron na non ke avidel lo lapen family tum kijui ke langi phaning hang sata even sander ni tum la tum holiday long le lasini tum council jong se ke bang lo polo den ke sakuri ke klem atum phan an arona teng bela tum phan la tum da holiday long nang ji lahai an ni tum klem pon ji lang pon ji lapen bill ke long long we tum an ni tum government jong se ke bang lo polo te liabilities ke do an ni tum bill pil labi ang ton pen lahelo ben tangka ke ban jela ke Delhi dispur ben tangka ke ban itum badade teta Karbi Anglong long pen tangka ke pon bang itum labang ke chedonun di itum party ban ke money circulation ke da Karbi Anglong long se poisa pacharting nahi lalo polo te hala lebar tum na long po gari ke be ka tum na long po sangti ke chojora tum na long po hem kachukki matum da mistri tum na long po e tangka jong se Karbi Anglong dolo pote rat ka do be chingthur po hala helon tum klem pon ni hailo don pharo ke thom so se arata tum si pini dak nang cepa ok du la helo aron repen koila ki phur an gela bangke tum ington et nang ji la helo ni tum hem bangke pune bangke la tum yom si klar dak men a document ave thir the pen a document ave polote la bangke ington kok si ke me athema tum koila la pen sangti ka dok be an arlong an rong itum ci pur la pote ale be dat mo phi la helo Nijang Karbi Anglong duaramla ahabar hachakikan kepedupon. Nijang Karbi Anglong wathalangsu lakhai si duaramla constituency keparlo ar koini phai kripli arni hachakikan pedupon. Bangso hachakikan laki hakku penta Karbi atumsi arondu. Lapen bangso hachakikan laki sokrot et sok hemche wana hotsi bangso hachakikan pedupon bro. Lasonsi bangso hachakekan laki isi aron lapen Karbi Anglong ke isi hin pen sutame bangso hachakekan ani hot pon lo bangso ani ke hot pon mati ke pathik pon ani pacha tondun si ko thalang su ke ase aro hin pen pater pi pon si bangso hachakekan bi pon lo laso along arona teng pen lakhai si duaram la angkang along don pho ahem kandam lo ke kandam laki gojen kro Maipu Karbi jutang asong wathalang so hawaramai ahem. Prabhat Chandra Taro Executive Member EMKAC Dipu ahem. Dhon Singh Terang Dun Maipu Karbi jutang asong tiripia mai ahem. Dhon Singh Ingjai Vice Principal Boythalang so Higher Secondary School ahem. Long Kam Teron Rong Asar Bogori Anglong wathalang so Sarthe ahem. Alang litum ahem along anstami hachakikan pedupon lapen wathalang so hitialong ajo apor por hydroxy pen humsing ingleng pen pater pipon si hachakikan pedupon bangso long alhiamana peng pen Dhon Singh Terang Vice President Karbi Cultural Society Central Committee Biswajoti Teron General Secretary KSA Central Committee Sar Imbe President Karbi Lameramai Nijang Karbi Longri Aro Harsing Rongphar, Vice Chairman Wathalang So, Municipal Board, Hemari Kro, Vice President West Karbi Anglong District Congress Committee, President Secretary Assam Sahita Sabha, President Secretary Nepali Sahita Sabha, President Secretary KSA West Karbi Anglong alang litum setame bangso jaimek ing samjin pen, chetong don si, pechun pon. Wathalang So pen khoya tiso Karbi Anglong News.
Dolamara Cultural Complex along Hachake Kana Jaimek Deng Ponlo. Lason si Arkoini Pai Kripli Arni Dolamara Rong Marjong Cultural Complex Asai Hemalong Hachake Kana Jaimek Deng Ponsi Mesen Pen Pechun Pon. Lakhain Kore Trok Duar Bagri constituency ke Parlo Dolamara Rong Marjong Cultural Complex Asai Hemalong Duar Bagri KCS Kong Chunbang Sono Singh Be Lapen Maipu Sunaram Singh Naratumpen, Patur Piponsi Mesenpen, Mai Pichunpon, Lasonsi, Hachake Kanajame, Kidding Ponalong, Aluhia Manapingpen, Kachetong Dun, Duar Bagri VDC Chairman Sarkoi Rongpar, Lapen, Dolamara Town Chairman, Mongol Singh Terang Lapen Ki, Dolamara Jutang Aklam, Rong Marjong, Arong Asar, Martinson Tokbi Sitame, Nang Chetong Dun, Lapen, Rat Chari, Political Leader Satumta Chetong Dun Si, RD Chipidu. Perang pen Karjualam thi Angton pen Arjusina. Kajiranga pen Rasaning to report Karbi Anglong News. To sara pini labang so hachake kana pusak na lihin pe thani sa na rona ting tumingkan nomarit rason ahut litum kipi kipan pendang lok Karlu kisim Cirim etpo Ningkan kini halas sabang so itu aja imek Long si itu malah film si icu-icun ke pecek tu ada dong si itu tidak ada tanglo putih itu ada sancho na angke puni amai bang amai jepsi son taxi manaya ha war bangi suidho manaya war bangi kunro manaya war bangi hulo si mu tari khom ke ban na ke ni chup ani to khom chulo
ตั้งแต่เราบุษนาใจแม็กนนเก็บแบงเจนิงกัสมีเด้งมันทุแรงมา labangke ini si labang soja bengkangke pajukok ni kembali ke Karbi Hei kacing lu Karbi Anglong long non ditang asong natin ramai pun akirpi mata akirpi gen pun rahnu Karbi ditang henu hera de lamet henu khai chithe kacing lu henu khayale so paman pun nating kan labangke labang soja ini bangke kiwang dia singkar kita me di mathanan ko labangke tarik trip di pelo de hachage kanaja ini lage beauty retik lage Karbi Hei